Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang nopo? Yahudi. Tapi pengiran lagi ngersakno itu dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Itu sajane ya rontok aneh. Terus niku satu-satunya peristiwa tiang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idzaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dzununa hunalika betuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan syadida. Izja'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas, wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Pokoke bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab. Ki normale tiyang Yahudi niku gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale ki gedhe napa? Yahudi. Mergo Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran. Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa ku anak zina, kudune ra musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang nopo? Yahudi. Tapi pengiran lagi ngersakno itu dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Itu sajane ya rontok aneh. Terus niku satu-satunya peristiwa tiyang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Hizbun pasukan, kena Ahzab piro-piro nopo pasukan. Mulai dari surat nopo Ahzab. Min a'lal wadi, sangking dhuwur-dhuwure jurang wa asfali lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi sangking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini mau ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ada imbang. Jadi usia masyhur teng laren niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namun 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian yang nopo. Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi, riyen kan mboten enten pesawat ya, mboten enten tank, mboten enten tembak ya. Anane iku kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayang no, anaknya nopo kuda dengan panah. Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khandaq, bikin jurang. Asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot. Panah terjauh gak iso nglangkai. Bisa bayang no, kekuatan panah sing cara kena wong ijek nancep ku pirang meter. Misalnya taruh saja kok pinten. Sing kira-kira panah ditarik apa? Ditarik kausin itu bahasa Jawa busurnya ditarik orang terkuat itu kan paling banter kan paling wonten 50 meter 50 itu cerdas jaloro gak jaret tok terus ra loro kan terus kena wis gak apa nak 500 meter nak kuda terbaik menculoti berapa meter? Pinten? Ada 20 meter? Nah, pokoknya damel khandaq niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkai. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandaq. Khandaq niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya
ngelangkai parit itu kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus melewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Hanya berdebat. Aduh, jadi angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Medina saja. Kalah ya di Medina, menang ya di Medina. Artinya nggak perlu keluar. Terus kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar. Nabi ikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno pendapat arah tinggal itu mutung. Itu sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu nopo? Mutung. Ini buat tentang tentara, buat tentang polisi, buat tentang kiai. Pendapat arah tinggal itu serontok mutung. Nah mutung jarene konsep bersama. Sing mutung itu rapati tenanan. Jenenge nopo? Mutung. Singkat cerita terus sebagian itu jadi munafik betul. Makanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib. Wa idzaghad lan nalikan wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alab soru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul isya'in. Saking saben-saben perkara ila aduya muk fokus ning musuhe absor minggu lijanibin saking saben-saben sisi. Orang Jawa teleleken. Jadi perang itu ora kok bermikir konsep, mikir strategi wis mesti kalah mau teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagot lan tumeka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya krongkongan. Jamu hanjarat, ndek hanajiru jamae hanjarat. Wa ya te hanjarat ku muntahal hukumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gamane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedi. Akhire wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire watadzunun lan nyangka sira kabeh billahi Allah adununa ing grobro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman ae tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Niku sing mukmin, sing munafik mesti kalah iki. Ya, jadi urip wis biasa mamang bareng biasa koyo nyai wis suwe ora sugih-sugih tenan ta ora iso ngakhiri melarat apa leren alih napa profesi dia mulai mamang akhirnya duit masjid investasekno kena amalillah kena multi level sesuai bangkrut semacam tapi gue yorok sejarah ben aku wis pangeran sugih pokoke sampean yakin pangeran iku kondang Islam dipimpin kiai keliru ya melaku, dipimpin kiai bener ya melaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya melaku. Teng TV sering ngono berita, Ustaz sodomi, Ustaz ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno Ustaz iku. Ya ono Islam dibajak ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja, ora ono masalah, biasa mawon. Ya orang ini dunya. Rian Rasulullah itu rak saya ini tiang, niku mau disisipi tiang munafik. Karena tidak ada cerita pendapat itu memuaskan semua pihak. Rasulullah rak kesayangan pengiran. Niku pun tidak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemenang terima kiai, terima presiden, terima kapolri, terima pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu nggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok harus tegas, kalau nggak tegas nggak bisa membasmi akar-akarnya. Sing jari persuasif, nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelama, itu kan raiso selesai. Akhirnya selesai, aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tiga, nurut jam nurut mereka dipecat, tapi terus balik lo sidik, balik lo apa? Sidik. Masjid gak ngotot nasibnya, kiai gak. Kalau nak di murid kuat, di santri kata sing kiai gitu kata. Mono kiai ini gue sowan kulo, Gus masjid itu apa yang anak no zikir Ramadan. Jadi 24 jam full mulai bersubuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah yang dia udah tak kok, ya masjid. Jadi masjidnya ben makmur terbaik masjid makmur. Tak omongi.
Lha apa ngarit itu ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe ku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah piye kok goblok kira karuan. Ayo muni ngono. Astagfirullah iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir wujute rame. Berarti sing nama baiknya kan kuwe. Nak pengiran ra butuh iku. Pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah anake, kepingine sekolah ya satpam teko. Aja ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran yo bis sing tetep jalan dadi wong sing nyetok ku ana bis aja kok mandeg mergo itikaf kaya kecewa lho. Wah aku piye dicape ra dukung. Padahal ya kula yo nyucup ya hormat tapi tetep gremeng mergo idenya agak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono iku ya biasa. Tapi sesuai ya sadar deh. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule ngandel jenengan nggo sebang kula yo suwi wong kowe ngandel aku di bang. Lah bento ta ngandel kowe ya. Pengaliran sesat. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pengen. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren satpam leren supir angkot. Leren aku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape loro ape berobat. Ra iso. Nak lorone emergency astagfirullah minna ajane semburu leren maling leren, copet leren. Iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji itu sampai wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang itu yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63 sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la hala ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adha anitorik, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu yang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid Rasulullah, Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul. Ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkul. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Ini sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang apa kerja ya ben. Yang penting orang jadi germo atau ngedar narkoba. Ini kurang kerja kan perusahaan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu enggak, pengerusakan tuh. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mereka ngomong ngono terus uang nak ngono ora perlu di masjid lah. Itu kesimpulannya salah. Terus kesimpulannya nak ngono ora perlu. Masjid bar. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada akibat timbang turu ning omah dene aduh ibadah ning masjid terus aduh turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu yang akeh ulama itu mesti sepi, tak jamin. Jajal gitu loh nih Rembang. Oh, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jauh kerja ya, ada internet ya, ada mulang ya. Akhirnya orang masjid pas terawih. Iku yang boleh sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah kita di rumah saja, itu ya gelap. Kayak tadi orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian kan saya seperti itu ya gelap. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya dia semi-semi teman-teman. Tak omong ini, jom kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu jadi problem bagi umat. Misalnya gitu, aja sampai kenapa orang nyupir angkot demi nak mirno masjid, kenapa orang tugas satpam demi makmurno masjid. Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem, kowe seneng masjid dianggap kambing.
Ya udah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Jadi karena Nabi setiap aktivitas Muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ke Ramadan Gus tahun bisa, masuk ngira rasa setuju. Tak. Bukti kalau dia hati nafsi tak tes. Ya wes aku setuju. Syaratnya ketuanya takmir aku. Jadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen deh karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dia ketua takmir. Hatun nafsi enggak? Hatun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mereka pengurus takmirnya kok pengen pas era dene atau pengajian gede. Pas gak pengurus takmir terus ada pengajian gede. Apa rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadun, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong itikaf ya sunat, baik kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu. Tapi kan mangkal loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apa ya tidak ada yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apa ya umroh. Ya kan? Jadi tenang kalau raguin. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek duwe dhuwit luwih gak ono yatim, gak ono masjid, gak payu travel. Tapi dalilnya al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-akali ini ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap suka. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong. Seakan-akan ibadah terbaik yang nimbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah. Kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi Dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ono sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu itu sedekah. Sampai sahabat takok, ya Rasulullah masa urusan gitu ibadah. Ayat ahaduna syahwatahu wa wala ilaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Nabi jawab, kata Nabi, fakih kalau wadu'a fi haramin akana alihi wisrun. Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Kata Nabi, wa kadzalika begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paham. Terakhir Nabi ngendikan, takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsi. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarroka anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur, karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya, paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau gak mungkin kata Nabi takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsi. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, iso bajingan meneh. Nah, kira masyhur orang karena bajingan mati, kiai tenan ya. Saya dia mayat iku wong gak siap di saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Wis sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek. Apik, berarti matine elek ta apik. Apik. Maksudnya kiai apik matine ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Wonge lagi kiai ndake pinter maksudnya. Apik kene iki. Ngomong keberatan. Ayo mun apik, ya sesuk kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita tidak siap.
Siwa wasa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Mendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam itu ini lebih apa? Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Bisa ulang kebaikan itu sekian apa? Bentuk. Jadi kalau suwon misalnya sampai pengurus tamir masjid, nak masjid rame ya gak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwil lah. Tapi problemnya di Indonesia, nah ketuanya rakwil kok itu umum ambisi. Orang ketua kok degraan angel urip kumpul wong. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang munafik. Tapi ini sunnatullah mau apa? Di khilah-khilah di sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah tidak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Orang munafik itu mari dunia apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngandel kula. Kabeh ning dunya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik kabeh kersane pangeran. Kita kok nglakoni syariat. Bon singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadzunnuna billahi dununa. Manane dununa al-mukhtalifata kang selang-seling, beda-beda. Manane bin nasri kadang yakin ditulung Allah, wal ya'si lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat imane wis tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora tetep nulung. Bareng wis 2 minggu, ketoke ora ketok. Kayak wong latihan kiai gitu. Wis kuwesuan melarat tak sus. Ketoke kudu alih profesi. Ya itu ya gak apa-apa, namanya manusia. Kata nih sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka watadzunnu billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal ya'si putus asa ditulung pangeran. Mergo kewajo keadaan wis kacau banget. Gunalika ing dalam kono-kono panggonan utulia den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ukhtu biru tegese den coba sapa al mukminun, dites sapa al mukminun. Liyata bayana bahwa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas min wiri sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lan den guncangno sapa al mukminun khuriku. Tegese diguncangno sapa al mukminun sidalan kelan guncangan saditan kang banget. Min siddatil fazai saking bangete kaget. Dhewe omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan. Karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot bang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara itu lewat pengadilan. Saya dua jeda. Buatan dikepung orang kafir dan niatnya itu membunuh. Rasa lewat pengadilan, rano pengacara, rano penjara kan. Niatnya siap dikepung wong sing niatnya jangan bunuh. Setelah membunuh rano urusan. Ngurian rano ham, rano negara gak ada apa-apa. Sumpah kan? Oh sumpah kan? Mulanya tiang mukmin disebut hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, wadhkur idyaqulul munafiqun. Wadhkur lan ing sira Muhammad idyaqulun nalikane ngucap sapa al munafiqun biro munafik. Waladina laro akeh qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te loro. Mana loro untuk fa'tiqatin tegese lemah etika. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik, ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora janjenina ing kita sapa Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali mau bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Pas paling dibodohi. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau. Ya tidak mangkal sama orang munafik, ya enggak panik ya sama. Masyhur itu hadis. Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin kontak dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah.
Seorang lagi ada panik karena bawaan manusia yang tadi orang mukmin tadi. Hanya waktu tunu nabillahi dununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran lagi. Mungkin dia ngaji London di rumah lagi. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya sampai dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus ada panik. Dungo tau ora? Apa menisan dungo husnul khotimah wae dadi sekarwan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu dungo husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ilai kalimah dillah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati senang, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ilai kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus, kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan. Ini cara Syekh Nawawi, ra usah yo itu mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya kan, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok dikepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau ya ora usah donga, wis pokoke ya apa lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk li'ilai kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya mati sanimon keren, mumpung pas syahid. Ya Bang mati pas demenan. Udah gitu aja donga. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus itu tidak baik. Enggak tuh balik ke anak papat melawarat. Sedungo Gusti udah jadi bapak ora gunane aduk mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel wong. Ora satu ngono. Iso wae pas melarat tembus finish. Jadi jumlah melarat tembus entek ning Roh Mahfud. Sesuk wis malah pas sampai finish malah kowe wis putus. Enggak boleh. Wis ora usah ndonga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo minggat, anak minggat itu delok wae ora usah ndonga. Kok pinter ngerti nek ora kena deloki kok mulai. Jadi bojomu pinter, mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafal bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kalau ora deloki kok mulai. Wis ngerti kalau ora iso ngekeki mangan kok mulai. Wis sing bangga di bojo pinter. Wong nggo nganggo akale ora ngare emosi. Bojo kok malah ngamuk. Wes kok tidak marah tanggal mulai. Lah misalnya melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya ape mulai. Nah mulai berarti bojomu pinter wis ngerti nak melarat. Tidak mulai. Lah bojomu mulai aja nuruti nafsu. Mas kula pengen bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Lho kula nu di kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, sugih wong marek, nek semarat enggak marek. Iku apik. Lah kok apik piye? Itu kan enggak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek semarat go delok-delokan kowe ora isin. Akhirnya alhamdulillah bebek bener. Jadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok. Ojo kok delok nganggo nafsu. Misalnya Rukun sugih di Alphard, lo dolan seneng, ayo Gus ngopi ning di kafe sing larang. Ono neh cek sugih. Wis medun tapi Zinova, ayo Gus ngopi cek cukup langsung. Barang wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pasti sentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditedir ra seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar. Bapak melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunam tiyang terbaik. Kok yo iman sing mulane iman manut ulama, aja anut omongan bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir.
Ngomong ngono. Omong di share ngono. Pakai wong yang ngomongnya bareng padha. Kaya sadunya kok ide padha. Sugih parah nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan harus di-share, dimasalkan. Nah ulama ra terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Kok kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugo, iso hormat. Nek melarat didolani kanca iku isin. Isin gak tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan. Ayo milih dia. Makanya ilmu itu solusi. Mulane ape nek kanca melarat bae ora usah dolani. Nek sakake transferi kok adoh. Oh tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Apik banget. Bojoku pinter, di sing kena diloki dilakoni. Saiki aku ora kena diloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah dek gue ngurangi beban gue ya mas wis pikir. Dia agak saulan ana surat rapak. Istine mati ya, surat rapak ya. Piye dek karep pembiye mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya wis ra masalah, sementing kono sing njaluk kan keren. Jadi kan takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ya ringano kisah napa? Terus bocah tak, kenapa senang pegatan? Dapat talar nafkah ini. Ya, kan akhirnya pada bener ya. Tapi nak gue ini ngawiti megat, kere pola. Kere apa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nah, mungkin tak kok kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Ana gue wis nikmati, pokoke kabeh kodok dari Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi min Allah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk dadekno motivasi kan ora usah seminar. Ngamuk terus kerja keras. Mandi di motivator kowe bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah lha opo ke seminar? Seminar motivator. Kalau motivator ulung dari mana dari sapa mandi. Misalnya seminar psikiater psikologi. Oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe kan ora usah nekani psikiater. Wayu teko ke desa Wambut, wayu sadem dhewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot to? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap motivator. Nak damai anggap psikiater. Tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Mau nak bojone lagi ramah rayu dikarep dia maunya apa dianggap ada keinginan terselubung paling apa jaluk duit mulane apian uteke welek mulane urip ora barokah wis antekno wiridan ora ora dadi wali kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora kan ono daftare wali kan ono kan ketara kok geng wajahe ketara tapi yo ukuran zaman akhir wali kabeh asal mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Seminimal wali nikah anak anak wedok. Nah, anak wedok sing bangga kan berarti kowe wali. Karena anak wedok ape kawin naipe takon ndi? Waline ndi? Waline bapake fasek lah yo. Wali. Mulane kula suwun, Quran iku hebat. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan kadang yakin ditolong, kadang putus asa, pangeran yo maklumi napa wa tadunnu billahi nah itu pangeran dimaklumi disebut mu'guna lika betul yal mu'minuna wal zulzilu zilzalan syadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongannya Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjinya Allah lan Rasul. Beda nak komentar orang munafik memang dari awal gak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa wa rasuluhu wa alim bodoh. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarik-tarik.
suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa di mikwal ya, apa sih gue ngeduk waktu mikwal bahasa Arabnya mikwal apa ganjo ya ganjo. Nah pedang kan saifun, kalau ganjo itu mikwal bahasa Arabnya apa? Al-mi'wal ya, atau al-faksu, ada yang tarik-tarik faksu apa? Ganjo atau palu yang apa? Gede ya ganjo lah. Ketika diganjo itu tidak bisa, sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, material Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq, tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta, ganjonya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Jadi Nabi itu senang guyon dalam keadaan seperti itu ya. Cung, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Dulu oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya, kok jare ape menguasai Kaisar. Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang nggak percaya karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada. Enggak, Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang nggak ketua partai, ada anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau. Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati ya biasa wae anak di prestasi. Mereka kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngergani poin prestasi nih wong. Mereka KPU. Itu ya resiko. Tapi pera di tauhid ya resiko. Kalau di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulang rondo. Maksudnya rondo itu sama intelek tapi hatinya tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi tidak tahu menelak pulau, tapi terkenal sahabat itu elek. Nabi tentu tidak ngendikan elek karena Nabi tidak tahu ngenyek uang. Surakoh, nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti, saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya serasi. Nabi bebu sopan. Bayangno Surakoh sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi itu ya. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar, singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu kepelayan sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh lalas neng kono itu Surakoh. Tinggu, orang tinggu sahabat do guyu-guyu. Tetep elek.
Coba bayangkan betapa muka syafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Ini ku masyhur mungkin ana sing hafal nembe Al Hadis Sani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurat illa sifron wahidan kana yahtimuhu wa yadkhiluhu sundum falamma mata fi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar itu menangi kanjeng Nabi, orang-orang menangi. Lahirnya Mekah saiki bener wis. Hijrahnya Madinah wis bener saiki dadi Nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunak ning Madinah tok ora tok ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu pindah Syam, masuk Islam kan? Masih nggak cerita mau untuk keluar terus nama Ali Suroko. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kue iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu. Ora iso kan? Imanem sepiro. Dia mau bojo serasa guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kue kiri. Macam ini cara akal sehat ya. Jadi pinter ya bojo. Ngerti ora iso ngekei mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngene bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ana. Nek ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positif thinking kepada istri. Lan kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama alim sampai sufi wali. Niku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Ya malah Habib. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere burung wong didolani kanca isin ta ora? Nggih isin lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong mlarat ben kok Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nek isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Ora kok protes. Lah soal ngomong gremeng ngono ya keben anggap bae apa emosi agak diomongno kan mari dadi udun ngono tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenang. Bareng pun di Suroko, mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suroko, gue mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetap elek gue masuk ke mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar, ikhlas ya Suroko. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah, nek sing nganggo aku. Ayo sapa saksine akeh, kowe do nyiksa ini to anak Nabi. Jawab sok ben sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka? Jare Umar terus ketok alime Umar. Inna ma qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlika. Masyhur. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Inna ma qala laka lital bisa wa lam yakul litamlika. Akhirnya Suraka menang kowe. Tapi menawa gedene Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul, dari perang luar biasa Rasul. Mulai ngaji benro, wong benro. Jadi yo tetap iman ben Nabi, tapi tambah ngaji, tambah nopo iman. Kau ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti itu,
Nabi damuk bojo turun ning jaba iku biasa ya santai. Enggak ditakok ya Rasul kenapa kok daging bojo ngamuk? Ya pe wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk itu tenang ya. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe dadi umat itu. Kere tersinggung kan apa? Kere tersinggung. Nabi ku santai. Bon kula terusno. Mane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo ra duwe utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak mengurangi iman, ya. Tidak mengurangi apa? Iman. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa. Niki jelas maksudnya ngendika apa? Al mukhtalifata bin nasri wal yasi. Kadang yakin mesti dilong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan. Bukan putus asa yang minta. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalikabtul lil mu'minuna wa zilzilu napa? Zilzalan syadidan. Wa qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa taifatun sekelompok minhum saking munafik, ayil munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsribu ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alami yati krana faktor alam wa wasnil fi'il lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib itu alamiah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Jika dia guru apa mun sorry. Lamu koma ora ana kenyamanan iku mujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantes e, ora ana manfaate lakum kedhi sira kabeh. Bidomil mimi klan domai mim wa fathihalan fathim mim lama koma. Ela ikoma ta tegese ora ana mukim iku mujud wala makana talan ora ana posisi iku mujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinah sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jari wong munafik-munafik. Wah, kalau kondisi begini kita pulang saja. Diteruskan enggak prospek? Jenis lamu koma, lakum diteruskan enggak prospek? Coba, kayak apa sakitnya Nabi? Sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang. Dan itu cara dohir, sahabatnya cara dohir. Tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Bahkan ana sapa munafik ku kharaji ku kadung mutu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabalen di gunung Kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah del kita li krana perang. Semulane dadi Nabi ku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena jadi kiai, itu pokoknya kudu ngempet. Kau wong pendapat radinggo itu mesti gelo. Wong nabi wes wong mesti bener itu. Ketika wong munafik pendapat radinggo, ya gelo akhirnya jadi munafik. Mereka kena jadi kiai pendapat radinggo itu semua mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan, ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot. Ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari per. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero. Itu kan nggak sambung. Buat tentang niate apik mudah-mudahan mari masjid, buat setuju yang rusak tatanan mau agama kok dibatasi ibadahnya. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya gremeng. Ya wis sunatullah nang gremeng. Ndak kuate sepiro bar ora. Tapi ora usah gelo sampean terus gocap. Kandhani kiai ra nganti ora usah biasa, Pak. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Kok antek dhewe-dhewe, ben mati dhewe-dhewe. Sekarang yang suarga tanin rokok biasa lah. Mulane bener Salman Al Farisi ngerono wong ra cocok, ndekne ketemu ora cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nak dicucuk mau masyhur Salman Al Farisi nak dihormati ku. Gak tahu syukuran. Nah, kurang termasuk orang yang ikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasakuran. Nak dihormati wong ya ora gelem.
Alasannya cung ning donya iku ora final. Nah, kowe hormat aku kok ae. Masyhur kata-kata Salman Farisi, di dunia itu gak final. Nanti cung nak ketemu aku ning swarga, in dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana lain. Aku kok nak mlebu swarga berarti ana karim, orang yang terhormat, harus kamu cucuk, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga. Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, kenyucap aku gedun, jebule ahli neraka. Mulane enteni suben. Jadi kena mulane ya kebenaran swarga tak undang ayo orang tak jaga. Jebule kira ono iku masalah. Tapi aku direncana syukuran besar bilaran. Nah aku ngerti swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Jadi bang syukuran itu nyantai akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wis ana tarian kang bidadari wong ra haram ae pasti wis halal kabeh. Dibang donya gawe syukuran tarian yo haram. Wes tak undang saiki, wes dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucuk. Ya enggak apa-apa. Piye-piye nyucuk itu bentuk tawadhu. Kalau orang tawadhu pasti baik. Sehingga ya harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Dia enggak berdasar apa? Makanya kulon gitu dicucuk gitu. Kulon kadang ibatan kurang karena kalau buron melatih tawadhu, kalau tidak buron kita sendiri itu ala khotorin, semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka, lah apa nentunya buat bujo. Tapi, nak itu diniati tawadhu ya sudah kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah, wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau ngelangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali, saking keramatnya Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong tiru ae tetep ndadekno kebenaran dan rahmat. Sale nyucuk wong ternyata orang itu indawa fasik tetep gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawadhu ndak nyelip orang sepuh tadi dihitung kebenaran meskipun orang tadi gak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi kan cerita Sayyidina Ali wae jamaah ning masjid kan wis kesusu. Ape kesusu ana wong sepuh mlaku nunak-nuno gak diselit. Singkat cerita sampai kanjeng Nabi hampir salatnya selesai. Tapi Nabi wah aku hampir salat selesai kok ora iso selesai. Ini ya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Warung tua mau dinteni jebule ra mau masjid. Getun Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramannya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu dijamin malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita sopan itu bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Itu ya ulama itu banyak. Jadi kalau suwun biasa mawon penting itu ono dalile ojo krana nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pendak poso. Sing rada nentang kaya kula ya baik wong niate ben Islam itu ada di mana? Sing ra pendapat kayak kowe ya baik. Ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh no. Di pendapat malah aneh ora iso istihad kok di pendapat. Jadi menengem wis ibadah. Paham ya menengem iku? Ora di pendapat malah bahaya, malah apa? Malah mana aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek ora iso meneng wong hebat. Mergo alam nisful ilmi. Jadi separone ilmu wong wong. Ngono nang kowe muni ngono terus ora separo sesebek. Enggak to ki gawe pengiran wala taqfu ma alaysa lakadi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kalau terus nang jadi nabi itu berat. Wes keadaan tertekan melihat sebagian mereka tidak loyal. Harus itu perang sak mulai. Lamu qamalakum farji. Wa stadinulan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minhum saking para munafik. An-nabiya ing kanjeng Nabi. Jaluk pamit dirujuk ing dalam mulai balik ning Madinah. Mun tengah-tengah Medan Laga jadi malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasane masuk akal. Yaqulu na padha ngucap sapa al munafiqun inna buyutana aurah. Saat temne omah kita auratun kosong ngomplong.
Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ono wong lanang, nek ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Sawangane ya masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun. Auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong wedok anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Ngene nggono wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus yo ono munafik. Kabeh perkara kok masuk akal. Iki ono munafik. Nanti kadang-kadang kita ngomong ramah masuk akal, itu mukmin. Enggak, itu saya kadang ramah masuk akal itu sakit bagus. Giling-gilingan nak KPU biadillah, napa? Biadillah. Loiru hasinatan tegese ora dijogo. Yuksa kang den kuwatirno apa alih ing atase Madinah. Utawa yuksa kang den kuwatirno apa alaiha apa buyutul Madinah. Ya, jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana teng Madinah bi auratin kan kosong melompong. Iyuriduna orang ngarepno sapa munafik illa firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Sering. Waktu kali mang bojomu mulai ada. Saya orang laki merasa gak dihargai mulai ra pamit. Ya padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojomu mulai ya mulai. Kena kemangan bojomu ya moro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan di harga diri tapi ra modal itu. Munafik. Orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan ngono. Tapi itu yang munafik. Ora oleh kang urip ngono ora. Arepe mbok mertuamu ing rumah tapi dikirimno duit. Jadi bojomu ora perlu. Mulai jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman karepmu kan ngono. Jadi wajib dipek menangi. Bener bojomu yang mulai ben kuapok. Apa jodoh aku tak dongano. Donga aku mandi kan. Jadi sebadani pangeran. Tapi ojo lah donga kok donga elek. Tapi anjen kowe butuh terapi, ben urip iku. Kulo seneng ngaji kitab yo ngalim-alim. Kena apa wong nak sugih kok kanca do moro nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali konco. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho kang berdua inovasi suke meletei tah itu bariku buruwe wong konangan konco jajal. Isen to. Wisen lho. Maslahat iki ya konco ra dolan. Pangeran luar biasa mulane tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh dilakoni Allah tabarok moho berkah moho apik. Mbok nang ngandel nanti sampean alimi nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Wae sementara anut kula. Kula ya ora kepen mbok nut terus. Suatu saat ke sowan ning kula, Gus ilmu kula mun nglangkai jenengan, kula mun gede. Aku malah seneng yo apik. Wong kok ngel-ngel wong yo mulang. Agalah, wong kok ngel-ngel wong yo mulang. Tapi kok nek ora-ora maksar, nek yo sapa ta ngono liwat dhewe nek wani. Camplung. Jadi orang munafik muni inna buyutana napa aurah. Dewe pengiran napa wa ma ya fi aurah yuriduna napa illa firara. Yuriduna ema yuriduna te seorang ngarepno sok munafik illa firaron kecuali melayu minal qitali sanging perang. Walau tukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atauha wa ma talabbathu biha illa yasir. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing ndadekno munafik ku tergugah. Walau tukhilat umpama lamun den leboni ayil Madinah tegese Madinah alaihi mengatasi munafik. Min aqtariha sanging sisi-sisine Madinah nawahiha tegese pejajane Madinah. Sumasuilu mongko nuli diminta sapa munafik salat tegese njaluk munafik sapa adkhiluna pira-pira sing masuk Madinah. Al fitnah ta ing fitnah misale asyirka tegese musyrik. La atau hayaktine padha nglakoni sapa wong munafik hak ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non muslim. Artinya ketikane pangeran ngomong munafik ngene iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non muslim pasti langsung menjadi non muslim. Mergo dari awal kecewa ke Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam sunapa walau tu khilat alaihim min aqtariha
Termasuk ilul fitnah, ta fitnatan iki artinya apa? Ayyir syirka diajak syirik mesti la atau ha. Iktine padha nglakoni sapa munafik ha ing fitnah. Lafat la atau ha bil madhi lan mat la atau ha wal qasri lan qasr la atau ha. Kan sami-sami kira asapan kan masyhur. Tengene kira kita kan ada napa? Kados tengene juz 14 niku wonten walaqad ataina kasabam minal masani tapi ono sing pendek wa ataina kabil haqqi napa? Lagi padha-padha ataina kan walaqad ataina kan pakai panjang tapi ono ayat wa ataina kabil haqqi wa inna lasadiqun. Jadi bil madhi lan mat berarti apa? La atau wal qasri lan qasr la atau napa? La atau ha. Maksudnya hamzahnya bukan hanya. Orang keliru hane juga. La atau ha. Ora sembrono ora tau ngaji sapa. Ah, sekali agar urip kan. Urip ngaji sebar mulai ngopi dah yo. Ngaji Gus Bak enak jadi mikir makna ora. Bukan mana nih. Sembrono aku ini dilemune ya baga biasa wae. Wong sering ngelem Gus nang ngaji jiran kok ya. Mangga ora mikir ra enak. Arek tompo bangkune ra enak. Maknane kok ngantuk turu wis penak. Bari Gus sembrono. Wong seneng kiai kok jeneng ngakali tok. Lha ora enak piye? Seneng kiai makna karek maknane. Iku swarga jare karek nutut. Semono pikirane wis ngono. Tiba enake napa? Atau tapi ya zaman akhir wis ngene iki wis alor gitu berjalan bapak murah kayak gede seru kan apa seru kitab ibadah dulu ulama ya ibadah kumpul-kumpul silaturahim ibadah semua yang boleh sing api-api atau tegese podo memberikan sopo penduduk Medina yang fitnah wa fa'alu lan nglakoni sopo penduduk Medina yang fitnah maksudnya penduduk Medina sing munafik betul. Nauzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kata sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kata sing munafik. Mane kata wong alim-alim kados Basim Asy'ari, kados Mbah Karim, Mbah Mun niku seneng negara stabil. Dhewe nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nah kecewa iku pikirane macam-macam. Mulane di antara syaratnya napa urip iku kudu wasulhu napa khair damai itu baik. Sebenarnya damai itu ya mangkel ya. Bang damai itu ya apet, tapi piye-piye nak stabil itu relatif lumayan di Bang. Kok zaman Nabi wae nak ono geger sebagian mereka akhirnya berpikiran mengenai zaman apa? Mana bojo barang itu geger itu dikurangi. Kadang-kadang egomu itu kurangi. Mas aku mulai di Bang melok kowe ra kotak makani. Monggo dhereaken sekali-kali jawab. Engko bar mulai dino. Ora mbok carani Mas, iku wong lanang to ora jebule njuk marani to ya parani. Engko parani rong dino, jebule ora rubah Mas mulan. Lah gak apa-apa. Terimalah kodok-kodok. Engko anggar mertuam takok, kowe wong lanang ora disikap. Kulo dilatih Gus Bak rido kodok. Jangan kulo dilatih Gus Bak rido kodok. Nak jarine Gus Bak sing ngoten niku dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok-kodok iku wajib iman dawuhe Kanjeng. Wong lanang mari iku. Ngerti nak kere omah ngontrak utang sana sini bojone murah. Kok mergane wong lanang kurang apa oleh nyukupi. Kok iso lali lho nek oleh ra nyukupi tahunan. Nak nyentak kurang apa olehku. Cukup yo opo. Wong lanang ngomong power. Lah bojone yo kliru, wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen. Kok ora evaluasi pas melarat awal. Akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat tuh ndak apa-apa. Nyatane 3 tahun melarat ndak apa-apa. Sakjane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Terus kadung melarat 3 tahun sabar terus protes kan sing lanang. Miranya kan enggak apa-apa. Wis kadung ngira enggak apa-apa. Mulane ya sing nganter-nganter nyaru kandhani kursus. Nak nyomasi ku di fi awalil amri di pertama itu. Ojo wis terlambat. Kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun melarat kan wis mati rasa, cara Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan loro gatel. Nak wis suwi kan cara Jawa borok mati rasane. Orang melarat wis suwi sing wedok mulai dari gak ngergani sing lanang. Kurang apa nek nyukupi. Sing lanang ya lali ora nyukupi kok muni. Mun anjenan ngandel kula jajal, wae bojomu lagi monggo nderekaken terus. Engko bojomu isin dhewe.
Mau nangan tuh kulo, kabeh kodok kodar. Ngaji Nabi ya santai, masyur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya kan cemen. Ya Rasulullah kita pulang, anggap mawon kita jaga Medina. Kalau semua perang yang jaga Medina siapa? Nabi ya monggo gak apa. Masyur, afawwahu an kalima adin talabum. Allah mau memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi ya muni monggo. Nabi ku enteng guys. Sing pamit mulai yang muni monggo, sing melok perang ya monggo. Karena Nabi tahu kabeh kersane pangeran. Kok ora ana hikmah iki. Tenan ana hikmah. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti hero. Menapa ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadibin. Mergo Nabi ora oleh tajassus. Dia sing seneng aku tenan ta ora ndi yo. Dia sing loyal aku tenan ta ora. Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah gak ingin Nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Ini disebut afawwahu an kalima adin talahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhib. Mulane ngaji, wong ngaji, ben ora nggo pendapat pribadi terus. Sithik-sithik menurut saya harusnya gitu. Iku di ilmu apa kok menurut Quran ra apal, hadis ra apal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karu-karu. Jadi kiai ya tepaan Quran liyane wong alim. Akhirnya masyarakat ini ya nodik dia mau jadi darurat terlalu liar. Lalu gue bang kiai 20 tahun ya orang perkembangan. Berarti kiai gue darurat bergerak liane akhirnya ya. Berhubung kiai suwe itu sepedi menurut saya. Tapi ilmu ini rata tambah. Mau nangadil pulau ya. Pokoknya dunia yang garisnya dunia mesti wonten pecundang. Wis kunane nopo biasa mau. Walakot kanu wa ma talabatu illa ya wa ma talabatu lan ora padha menang sapa wong munafik dia ing dalem Madinah illa yasiran kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik, mereka tidak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang. Karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walakot kanu lan teman-teman ana sapa munafik dhisik iku ahad iku janjine sapa munafik Allah ing Allah. Dhisik tau janjine Allah min qablu saking sedurunge peristiwa berangkat perang. Mereka janji apa la yuwallun al-adbar. Ora bakal mungkur sapa wong akeh al-adbar ing dubur. Mereka tahu janji. Ya Rasulullah kita ikut perang. Dari Nabi. Mau nang mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa? Jalan ini jenenge apa? Walaqad kanu ahadu wa min qablu napa? La yuwallun al-adbar. Tapi wa kana lan ono. Padahal wa kana lan ono wa duwe janjine Allah iku mas'ulan dimintai tanggung jawab anil wafai saking nggoni bihi bil ahdi. Kul ngucapu sira Muhammad layan fa ora bakal manfaati kum sira kabeh apa alfiror mlayu sangka perang. Saiki nek kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nak mlayu terus gak mati? Nek alasan ora perang wedi mati, apa nek ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten iki konteks tiang-tiang munafik zaman Nabi ini. Wong munafik layan fa ora bakal manfaati kum sira kabeh apa alfiror lumayu sangka perang. Infaratum lamun niat mlayu sira kabeh misalnya minal mauti saking kematian ambil qatli la terbunuh. Apa nak mati apa melari dari medan perang terus gak mati, soalnya tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infaratum. Lamun mlayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh. Di dunia ing dalem dunya badha firarikum sause mlaku sira kabeh, mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai ya tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enak ngoten kan. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ora mesti bener, musuhnya ora mesti salah. Musuhnya padha Islam. Jadi raiso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku bodoh Islam. Aku dia ora mesti benar. Zaman Nabi kan enggak, pemimpinnya mesti benar, dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi yo pede. Sehingga ada benar-benar furqan. Nabi itu furqan pemisah antara hak dan apa? Jadi, nah itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang nggak ikut perang melawan Yaman, nggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik tidak perang Yaman kok ora gelem. Ada orang Yaman yang diajak perang Arab Saudi, kok orang Yaman nggak mau, raiso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar, Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti, musuhnya ora mesti
salah. Lah seperti ini nggak bisa saling dihukumi munafik, paham ya? Jadi konteksnya beda. Napa konteksnya? Beda. Misalnya gue seneng traweh 20, ora iso ngukumi sing 8 salah. Wong sing 8 ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Sing 8 mau wis 20 elek ya ora iso salat kok elek. Ya biasa wae. Toh nanti ana akhirat cocokan nak wis. Nah, harap cocokan. Wis warga dol mlebu. Cocok. Kowe dhisik traweh bro 8. Aku bro, kowe piro 20. Itu kok padha swargane kan ora piye-piye. Lah masalahnya nak ketemune ning rokok. Lah engko nak ketemu rokok sebabnya ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen, lha kok malah nyopet. Artinya tetep traweh ora sebab ngono lho. Ya ta ora? Kan gak mungkin ana bun rokok. Kenapa kan bun rokok? Mari trawehku gak ono. Kenapa bun rokok? Mergo trawehku 20 ora ono. Tapi nang di swarga tetep nambahi poin. Cek sing traweh 8 cek sing. Jadi problemnya ya. Jadi kenapa dulu yang enggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Nah, sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngarawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman nggak mau perang sama orang Yaman, ini nggak bisa divonis munafik karena keputusan perang nggak mesti benar dan musuhnya nggak mesti. Nah, soal ada kebijakan negara ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya ada pede, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak pede kalau dijak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak pede, hanya barokahnya nggak pede, nggak kaulan wahidan menjadi tidak. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta, sehingga kita stabil dalam berpendapat, terukur. Berarti kabeh ono konteks. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Mekah. Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Yang penting jenengan ngaji. Sementing gak di mental pecundang munafik itu. Pek menang itu. Napa? Pek menang itu. Wa idzan nalikane mengkono infaratun lamun mlayu sira kabeh la tumata'una ora den senengno sira kabeh fidinya yang dunya badha firarikum sawise mlayune sira kabeh la kalian kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti mau sithik. Iku bakti ya ta ajalikum wong urip ning dunya mau ngentekno jatah napa? Ajal-ajal sira.